ایون مانگی بستیمینه روش تولشمغان مختار ریسپوبلیکا بینو بروژه. یعنی که دیم نگردنینه بیانده کمک و پشت بیا. بوچی سوخته به تولشمغان مختار ریسپوبلیکا. آزاد وطن. مردم به شما ملیتیشون آزادی لذتشون داره. یعنی تولش مردانی خدمت کرده کنیم. دیمی محافظه کرده رو تولشی داشتن حقوقش باید بود. ایون مانگی بستیمینه روش تولشمغان مختار ریسپوبلیکا بینو بروژه. ای هزار نفسان نوستمینه سوری تافسونه ده قفقاز منطقه گلای مهم تاریخی حدیثه شاید به. با تاریخ ده گلای اولکه با دنیا سیاسی خریطه دشه این 3 مانگ با دیگه ان خریطه کو بشه. ان اولکه تارش صبح. ده خدا نومی. خوصه تولشون سلام. چما امروزنه برنامه هست بده به تولشمغان مختار ریسپوبلیکا بینو بروژی. دمه همراه ببنن این دیه بکنن بشته تبه. صفته ده خواهش کردم اگم چما یوتیوب کانال ده سابسکرایب بنین سابسکرایب ببنن این دشته تولشه تبه همراه ببنن. سینا بنازهون تولشستون رستم سینا بنازهون تولشستون ای هزار نفسان نوستمینه سرده تولشمغان مختار ریسپوبلیکا دسته که از تولشه گنرالون این سیاسی شخصیتون کمگتی بینو به. گلای اچای بینو اکون گنرال میکائیل حاجیوف با. امروزنه پروگرامی سفتده با مزمون میکائیل حاجیوف واقعنده مساجی. چه ای از نفسا نویسه میجی سوری ایونی سه چوکو دست آگوستی 24 دمونه آن با آن مانده اسکر جنزابیتون و چوون والدینون نزاودامون اشتر مینالتی رسنیدن. شما اصل مردیتی قهرماناتی نشون دونه. یه انده ایتهام نکردونه. و یه انده دیم دانمان دیو. یه انده اخراج نکردونه. یه انده که دیم نگردنینه. به انده کمک و پشت بیو. خدا با همه شاهدون رحمت بکن. روفش شو براشون و ایشت ببود. باجه اسکر جنزابیتون دروزاجی خشجونی ارزو کردم. و افسوسم بگی چما خالق امش بسا دانش دست بشته هر بیچون اشتا قهرمانان مدافع نکرده شه.
خدو بچه ما خلقی کمک بگو بجی تولش. چه روژی کو کرتا وقت وارد دکی اما چه حادثون کو جو کرده ده. زنی دمون ده بوه ووته کی آن حادثه تولشا ملتی توجه تاریخ ده وجب این و مهم به. آن حادثه اشتا دولتی ساختمانی توجه ده نویل برو تولشا ملتی مبارزه منطقی نتیجه به. اینجان و اما مبارزه به شما نقطه. وقت ده تولشا ملتی نه انجخ اشتا مختاریتی بیانش کرده بلکه ملی پارلمنت گرده به این ده همرایتی چه تولش مغان مختار ریسپوبلیکا اصل این دولتی جو استمونی تصدیق کرده بید. اگر سبب وقت ده تولش دولتی ساختمانی نویل به تو به اخور نرسه ده وی مختلف سبب بود. چه حادثه کو و دیگه اخنسورون ده آن واجب حادثه چانگل نماینده ماردن. اوون هم میشه به تولش ملتی یودیم. اوون تولش ملتی یولا قهرمانانی. به لحظه شما کو دعوت کردم به تولش مغان مختار ریسپوبلیکا مهاجر دولتی پرزیدنت بوریس تولشورسکی سخنرانی گوش بدن که بروژی بارده گپششه. درود به شما خوسا هوون خوسا بولیون درود به شما خوسا تمشاکسون شما هر وقتون خیر بگو. Umrujda rüş visti iyun çama toluşi tarixada vegalay yola rüş. Siri isor çimi banav visti iyun ihazo nafsa naviseminci sorada çama xalqi lider yola spriş rahmetli Əlikrəm Hümmetovi çama xalqi زیالیون نواداشکاسون چما خلقی مقدراتی باشتا داست سای وارده گروش تولوش مغان ریسپوبلیکا اونونویشون قرار سای البته که چمینن سببون هسپین اساس سببون دا گلای وقتی که به آذربایجان حکومتی اوما پرزیدنتی اچای دایرون حاکمیت پانترک سیاستی بارده به پانترک سیاستی بارده یان اماندا خلقون و یا که ترکون دلاده o bir siyaset mi? Elbette ki SSR'i voluba peşte همه پیدا جنبه که آذربایجان و دگلای دموکراتیک ریسپوبلیکا بسوختن. آنجا به تصویف کردم که نوی دمینجی سوری و خون دا نوی سمینجی سورا دا آذربایجان به حکومت tam jogla galay siyasi xatçun pegat. Çama seprişonan neveseminci sonra da toluş mağani Respublika legitimati kanun çerçevede B ve miyona noy görüş hafti Avgusta'da تولوش ملتی خلقی نمایندون واسطه تولوش خلقی سپریشون واسطه 250 کسی تولوش ملی مجلس ده 102 نتیجه ده و تولوش مغان مختار ریسپوبلیکا اونونوی قرار شندوی و تصویف اتم که ve Nijay toja oma hükümet ısatnani prezidenti pa Heydar Aliyev vakti Pantırkon hakimiyeti prezidenti
اشتا پریزیدنتاتی هاشته ای ویته چه رسپوبلیکو البته که بعضی پروبلم جون سوخته ای ده هیدر علیوی تقریباتون واسطه چما تولش مقام مختار رسپوبلیکا جون مفکارد ای چمی نومجون قصدونوی که گویا که تولش ملتی اشتان بمی عکس بشه حتی تازه ısatan اشتانن وقتن که گویا که داهازو و یا عکس بشه اودم با ancak تولشی محول ده به وقتی تقریبا 2 milyon ahali jimon karladı. Öst agam Jogo botamon dahazo lap 5'e busada çı ahali ifaizi teşkil kardı. Ahali ifaizi hiç vakt yani Jogo kond tam qanun çərçivədə kardı əzinli. Ancaq Toruş Muğam Muxtar Respublika soxta be tam legitim de qanuni çərçivədə. Boçi soxta be Toruş Muğam Muxtar Respublika. Çimi əsas səbəbuna da qılay müqaddarati və dassay be devinciyan حکومت به وقتی پیداش بکی چما دست و هارش بستانه چکوان اصد بین نایل به چما زبانی چما فرهنگی چما تاریخی tam جون چما دست و سا چما اصد داشان چه تولوشی سر شهر به لانکون جونان چه کرگزون کازاخون Uzbekon, İcogla milleton, Cevon'un paytaxtçun elan kardı. Maştapa şu an eğer ama avon düşünse çama kon çama dasto pegatunsa bimiyan hiç vakt yani ki şüphe kardı lazımni. Yani ki amon gada huzur beden. Boçi bana vacibe muhtariyat. Muhtariyat bana vacibe ki çama zıvon, rişa zıvon, tolşa zıvon bıjıyor. Ama bana gılay milleti dünyada mande biznamon. Ama işte tali işten hal kardı biznamon. Çama mahvola da boşta mahvoli zemini hansı ki çama babayın ku hazo sorun ki bu ama yadigar manda avoni işte dasta da ugate biznamon. Ve sağban çımı hovalyon çımı buon Uşondoy az ve ümit kardam ki qılayan nəticəən bebakayon. Sağ olun. تال شبابان تال شهابان این سرزمین هر تلاشستان اشت خالیمون تیالدا جانمون به تقرون هاشینما به مسه چه ملتی ام خنیدو به حق صدا بدوی ایال خدو آزاد وطن آزاد وطن آزاد وطن آزاد وطن عشق سربازیمون مرزی سونیمون
سرزمینی فرزم آمجانیمون هشتیم واشیمون دیا جانیمون باند و کویشانیمون های میرانیمون آزاد وطن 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 Çalışmağın Muxtar Respublika Azerbaycan'ın devlete gelay mutlak demokratik devlet ve. Çalışmağın Muxtar Respublika da devletçe milleti xüsusi. Qanun da hükümet ve xalqi parlamenti dasti bajimon davuniye bede. Çe memleketi rehber prezidenti ki de 5 سالی سرچن کرده بده. ان بارزه اجرایی حکومتن به وزیرون شورا پرزیدنتی یعنی صدر وزیری وسیله بجیمون دوونیه بده که çalışmağın Muxtar Respublika prezidenti به نظر رسنیه و دیگر چه خلقی پارلمانتی طرفی کو تصدیق کرده بده. چه تالش ملتی تاریخ ده همه سیوم رجون گلینی امروز. تالش ملت چه قدیمیه وقتون کو دولت یعنی دولتی ساختمانش هسته. یعنی همه تالشان آن فنومنی قیمتون چوک زنده. همه زندن که دولت یعنی دولتی ملتی زبان مدنیت فکفومی هسکاردی و گلینی رویه. انجا همونه ملت بزنه تولش از زبان مدنیت دین یعنی اینیتی حفظ کردگی دولتش هسته. باشمون بمستمون چه تولشمغان مختار ریسپوبلیکا مهاجر دولتی صدر وزیر علی آقایوی سخانی. درود بر شما عزیز ملت. امروز شما ملتی تاریخ دا و یولا حادثونه دا گله. تولشی مغان Muxtar Respublika elan bərücü. Əm gələ tarixi hadisə, əlamatlar hadisə kəmə tarixədə. Hər xalqi tarixədə şu əlamatlar hadisən bedən. Ancaq kəmə tarixi diyakarda da, ilə pona əsrədə səkərə жоғы gələ yola hadisən bən ki, tuluşi dövlətçiliyi məfkürə də açıq formalaşmış Beda ve mühim rol oynuyor. Ve vacibə tarixin. Çalışmağın Muxtar Respublika elan bərüş 1997 soru listi iyiliğine rüce. Navı imi ki tuluş tarixədə 8-ci sorada yazın nafsa 8-ci sorunada 1919-ci sorada ki hadisə olmayan avon peşi tuluşu xanati tuluşu tarixinə da ən mühüm vacibə rücun. Rücun çama tarixədə iştani zını və yolu əhəmiyyət işidir. Bu kadar çama milleti ve yola siyasi xadiman, sərkərdan rolunu şunga. Xüsusən ki, rəhmətli Əlikrəm Himmətovi, ki, Fəxrəddin Abbasovi, çama tuluşi və dövrədə bir ideoloji məsələn hal kardı, Hakada yola alime. Çama harbi sərkərdə Mikail Hacevi, çama təşkilatçı alim Hilal Məmmədovi, Kardakom, tarixi qıl koğan, danılmaz qıl həqiqətin, çama milləti. Merdum başama milleti şon, ozudati lazzat şundu. Çama milleti işte qavada ki ozudati lazzat işsini.
زنشی که تولش هر گل تاریخی شرایطی که بهرالمیش بزنده و ابوشتن و حرکت کرده امکان ده قدرت ده. بیاشون درمانی ریزوان شهری بار رسد و نیت استور چون امینی چون هشت بری تو بکم آسول مسانی فومنی تخبد و گیلم و بازیلم آی وطنی خوش گیلم و گیلم و بازیلم آی وطنی خوش گیلم و گیلم و ها گیلم و بای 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 نه بای بای گیلم و بای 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 گیلم و ها گیلم و بای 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 نه بای بای گیلم و بای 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 Kırmızı hazri piyo akfozi vardı Üşenen toluşi orzu doğum sizone kardı Üşenen vatani osmuni avonsi yakardı Üşenen tene boş hazri baka bu toluşi vay gile bu Tene boş hazri baka bu toluşi vay gile bu Gile bu ha gile bu boy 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 Nana boy boy gile bu boy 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 Gile bu ha gile bu boy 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 Nana boy boy gile bu boy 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 تأسفی که تولشمغان مختار ریسپوبلیکا جیمون دروز نبه. اما حتی اجیمون با تولش ملتی اینیتی حفظی و مهم به. تحلیل کن باورشون است که اگر تولشمغان مختار ریسپوبلیکا حفظ کرده بی، آذربایجان ریسپوبلیکا حکومت زنده در نبه تولش ملتی مناسبت در اشتا اتنوسیت یعن اسیمیلیسیا بر جیمون دوونیه. اما تولش ملت بزنه اشتا حفظ کرده. با اون هدفی رو تولش ملت چه جیگامانده زوان یعن عاقل مانده فعالون بزنن تولش ملتی اوزادتی یعن تولش ریسپوبلیکا تأسیس کرده رو مبارزه بکن. تولشمغان مختار ریسپوبلیکا تاریخی گله شاهدون مشفق عباسوف و تالیش اینترنشنال تیوی تماشا کن یو گپ شده همونه روژی گو. بسم الله الرحمن الرحیم. دورت خوصت تولشون دورت خوصت همشاه کن. یونامانگی چورده که با 15 واشت شب یونامانگی چورده با 15 واشت شب لانکوندا خال جبهه حکومت پیگرنه به 3 مدت دا کما ریگیونی هفت کلا رایونی عراضیه دا خال جبهه نمایندون چه حاکمیتی که دیارو کرده بین. حادثون کلمیناسیا مانگی وستیه ده به. مانگی وستیه ده تولشی خالقی غریتمانده فرزندون 7 نمره ده بیا حربی حصه زابیتون الاکرم همتوف میکائیل حاجیف اجدر گربانوف ان سگلا مردازونس کمر گونی امنیتشون başta gipegete ve bu araziye de Toluşi Mağoni Respublikası'nı elan kardı. Bahamna rejona da çımı yodde televizyada co malumatın şedabin ancak hamakas da daliyan hadisyon qabil kardı be. Ço iyulada bu köyde Toluşi ziyalığın omin ba Lankun. Tamam da profesörün, içtimai siyasi xadimun hamaşta müsbet fikirlenişon botu. Bu elan bu Toluşi Mağoni Respublika. Hakada hamma çıkasxanmışın kardı. Hamaşta roziyetişon rüşüdü. De hadisin avun rozi bin. Vaxta da 9 iyulada Şimdi yodum da Alikrem Hümmetov imine karar da Heydar Aliyevi bu kadar 6 saat müddet da vindimanışın kardı. Çağın o gardı bapışta jogu
gılı xabaş vardı. Yani buku işte fikriş vata ve ön regionuş bütün salayetini şunda Badi Ekrem hümmetimi. Avgust'ta mangi şonza da Lankaran cemiyeti Lankın da Lankaran cemiyeti istibe cesedren Yaşar Rızaev be. Bukuya da Heydar Aliyev'in iclas da bunye. İclası sразу прямой трансляцияна be. Бачогра и söhbət bu ki, o bu çıxışın heç kəs bəpə nazni Staşın jago sanışın da be. O xadan Heydar Aliyev da şu ama içi muvati ki bu şona kadar qapımıjeni. Can abba televizyon da be. Çünkü ku ay çıkış kartakasın balon konumu tarsı da bin. Avgust'ta Mondi Vistesiyada mitingon davam karda bin. Hamlar ucu teşebbüsü Halk Azadlık Partiya. Badasısı Halk Azadlık Partiya Sadır Sakin Mehmedov çe partiya aktif Hafiz Mirza ve Toluş Muhtar Respublika Vayna ve Zimandaglı miting için teşkil kardı. Ve Toluşi davlat madarati oxuna nöqtaşınma. Hamlar uş mangi bistisi. Avgust Toluşi Moğuni Muhtar Respublika oxunaruş be. Toluş Halk Partiya meydun beşi onun hama ve Toluşi siyasi hukukun barpa xidmat karda koğun bin. Ama Toluş Muhtar Respublika ve meydun beşi çama xalqış Toluşuş ve danyuş Rosnişiki Jolgal Halk Jida yani Toluş Mardani xidmat karda koğunin çe koğun badaşa zoğun merdon çe Toluşi zaraka merdonin çe qahramanoni. İşte dani değiş karda kasın istin çe Toluşi هم جمی و داشتکسون خداوندی رحمت بکو که اماندا خدا که بابون جون صفتی ارزو کردم خدا که بابون خشجانتی ارزو کردم البته چه کرده کن تأثیری که عمری جان دنیا جو دولتون دا جو کشورون دا تولوشی تشکیلاتون به میدون بشدن تشکیلات نباورondان تولوشی زبانی چه تاریخی چه فرهنگی اوگتا زون kinun به میدون بشدن از بابون گلا işte nomada minnettum az babun hama ve sağı buttum toluş hızde toluş babe bıcı toluş Ihazon nefson navassamine sori Avgusta mangi 23 de Azerbaycani devleti qavvon hücumi iyan bu sebep ki Toluşun liderun pidashun nebe خلق به جان داشون تلوش مغان مختار رسپوبلیکا ولوبه اما آن روش هجو تلوش خلقی تاریخ ده بجی مانده یعنی تلوشون اشتر رسپوبلیکا تاسیس کرده دشتر ملتی حق عنوانی زنده ظهیرالدین ابراهیمی چه آذربایجانی رسپوبلیکا یعنی تلوش حرکتی تحلیلکا سخن کردشه ده تالیش اینترنشنال تیوی تماشا کنیو دعوت کردم باشمون ببیندمون Salam başıma əziz tamaşaçılar. İyunamangi vistiyi Toluş Muğan Respublika elan baruji. İyazı nafsa nave seminasori İyunamangi vistiye de Toluşi xalqi qeyriyeti kaşa farzandında 3 nəfər Lankuni televizyada Toluş Muğan Respublika elanşın kardı. İyaz nafsa şistinar minasuri Heydar Aliyev Moskva tarafı Azerbaycan'da imine katip ba vakti بود bin vazifeşon tayin kardı. İmine katip yani Komünist Parti rəhbər Azerbaycan'ı yolşun tayin kardı. Ev ba hakimiyet umacağın çama Toluşi jimun karda rayonuna da İHAZO vazife dara odamınış həbs kardı və avunş ba 4 müddətinə zindana cəza məhkumş kardı. Çavun mülki müəyyən qismini hətta müsadirə kardı. Yəni İHAZO ailəş bədbəxt kardı. Çünki Toluşi navada şəkasonş həmə
imkanı ki məhrum kardı və işte peşinə hakimiyyəti dövrədən hiç bir tuluş və vəzifə nədir. Və tuluşstuni rayonundan çanada barza vəzifəni sin həmə işte toyfa odamını işgardılmışı. Hiç gili mesela nazir Azərbaycani nazirin kabineti de ikisi gili tuluşi nümayəndə bu. Heydər Əliyev Moskvada nazirin kabineti sədri mavin be. Qarbaçevi əvəş ki vəzifə ku bekardı. Təqribən 87-88 minə sorunda be. Həmən əvəş ki mərkəzi komitə tərkib olan bekardışı. Əvvəl vaxtı ki hətta ki mərkəzi komitə siyasi büronun üzv be bekardışı. Kimin nəticə əlbə ki Heydər Əliyevi uyu Azərbaycanda çanaçı toyfa budamın vəzifədə bin. Avon umin niyazı nəsə navi minə soruyu Heydər Əliyev zakulisiyada mandidə, çalın peşdə mandidə be. Avon dəsturdu da be. Avon bu kələ Erməniyon talanşın təşkil kardı. Ki bana Sumqayıda Ravu talanın təşkili və Erməniyon əli. Ravu Respublikada gəli hərcimət yığandı. Və Açın nəticədə bu vaxtı Vəzirov İminə katibi Vəzirov şun pegorduniye. Rəhbəriyyəti karda Azərbaycan Xalq Cəbhə həmən müsavat partiya və hakimiyyət olmayı. Avon İsur hakimiyyətdə bin təqribən. İsur hakimiyyətdə bin. Avon bu hakimiyyət umacağın hücum şun kardı və Toluşstun. Yəni Toluşun Jimon karda rayonun. Ayo Bili qətliam şun təşkil kardı, bili ailə kaşun, bili qranatamiyyəti jeşunu məhfşun kardı. Ayo 5 nəfər, 2 nəfər. Bili ailə, bili qonağın çavunda az cümlə, kuliyyət şun kardı, məhfşun kardı, kaşun qolu kardı. Qaraziyən, Toluşstun da çanada ərbobavdamız bi. Çavun kanşun həmmə dəbiri, çavun kanşun qarət kardı. Hətta ki vəyyun Quşədə quşuva, Anqışda Anqışdiyon, Dasinon, Çanada Qızıla məmulat şunuz həməşun qarət kardı. Tuluşa milləti deşme, ki Tuluşa milləti cəllod İjanma ba hakimiyyət. İjanma Tuluşi divon bağıdı yəni. Lankunada, Lankuni şəhər deputatı, Lankuni şəhəri icra hakimiyyəti deputatın muhtemelen Raispalkın rayonlu İspalnitelni komitet tutanı. Açı deputatın gördü bin xalq elan şun kardı ki Xalq Cəbhə Lankunda hakimiyyət pegorduniye bunu. Və avşun Xalq Cəbhə hakimiyyət şun pegorduniye və hakimiyyət və Əli Əkrəmi şun təhvildi. Əli Əkrəm bu vaxtı Lankuni batalyonu rəhbəriyyətdə be. Sərbazon və çavun ofisironan və Əli Əkrəmi qəssəm şunhandı. İynəmangi vistiyə də 5-in televizorda sekas 5-e və elan şun kardı ki, ama Toluş Muğan Respublikaya elan kardı demir. Bə səbəb elan kardı demir ki, Azərbaycanda hərci-mərci, Azərbaycanda xaosi, Azərbaycanda bey-hakimiyyəti, hakimiyyətsizliyi ki, ama işlər regioni əhali, əmniyyəti, asayişi barpa kardı məqsədi, ama ön tədbiri dəvindəmon. Çəyo, demam da vardı. Ben müddətdə Heydər Əliyevən heç vüddəni be. Hətta Azərbaycani rəsmi devlət orqanın Heydər Əliyevi və Lankun ərteşiş vğandı və ki Tuluşa milləti həmuna hüququr ki dasta seşe və Lankunuş zəbt kardı. Tuluşa milləti اون فرزندان که هستین ام کوشم بینون و ام کوی ایجان دوام کردن و آذربایجان دولتی کو طلب کردن که چه ترکیه ملتی حقوقی به او گردونن. ترکیه ملت آذربایجان دولتی ترکیب ده اشتن اداره حقوقی طلب کرده که آذربایجان دولت ترکیه بنا گلی ملتی بزنو و اچی حقوقون مدو به. اما آذربایجانی ترکیب ترکیه نماده ملت استه. Toluş co milleti, Toluşi zevon işisi, Toluşi işten tarih işisi, Toluşi işten medeniyet işisi.
ایمی محافظه کارد لازمه بیمی محافظه کارد رو تولشی اشتم حقوقش باید ببو تولش ملتی فرزندون اشتم مبارزه دوام کردن چما مبارزه حقی و عدالتی راده اما با آذربایجان devletçeti hiç kili aleyh fikir munanni bu Azerbaycan devleti terkib edə amma işte hüququn talab kardidəmun Azərbaycanı hökuməti barda zulümkara siyasəti amma məhkum kardidəmun تولش اینترنشنال تیوی عزیز تماشا کن تولش رهوان یعن تولش بوان امو کردم که اوزادتی هشی به حافظه تولشستونی دتاوه یعن بیتون تولشون شوعتی سبارزتی یعن زماندتی ده جیمون بکن آمین خدا حافظ تالش صبح سینر علو لازاره تنر دریا بکرر بهاره ولی ورا دریا گوش و گوش و اشت ساته خداوندی شاکاره وطن برزو و کوهش غری گفرو و دل آساب مونیکش مبینتش بندی چه مبشت خاکی چمه آرب زنگرگه آتابه تالشستون هلاشستون بجیاش دبیر سخت زمستون بجیاش شبنه سنگی سری شریه به تخونیه به وطن خاصه وطن آزاب دهران زهاری لب چی کوچه مبد